Хайдах хорсун буолары билэбин, ол эрэн уотунан оонньуур хорсун быһыы буолбатах. Уот олус итии, иппитии, абытай ыарыылаах. Оһох билиитэтэ оонньуур буолбатах, онно аһы улахан эрэ киһи буһарар, ас буһа турар иһитэ олус итийэр, ону тыыттаххына илиигин сиэтэҕин, итии иһити тутар тэрилинэн эбэтэр халыҥ сотторунан ылыллар уонна улахан киһилиин. Гирлянда наһаа үчүгэй, ону улахан киһи баарын холбуугун. Оттон чүмэчини оҕо тыыппат кутталлаах. Буруо сытын ыллыҥ, буруону көрдүҥ, ол аата баһаар буолуон сөп. Маннык түгэҥҥэ саһыма, тута улахан дьону ыҥыр. Ийээ, аҕаа! Баһаарынай сулууспаҕа 101 нүөмэргэ эрий. Мин аатым Миша. Лесной уулуссатын бэһис дьиэтигэр олоробун. Дьиэбит буруо буолла. Баһаарынайдар биһиэхэ көмөлөһөллөр, биһигини көмүскүүллэр. Мин сэрэхтээх буолары талабын.